Tej xyoo tus xyoo tag no tseem nyob. Kub tawg paj paug. Meb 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 nrhiav no tod tsis ntse, kub tawg paj paug xwb. Cov no cov hluas dai rooj, yos tau 40 xyoo. Tshaj plaws. Lub puag pem ko mas thiaj ib hlo. Nqis no nrad. Neeg tawg loj npaum no. Cua zoo tag tag li, hnub no tab sis mas tsis tau pom muaj lwg los li. Tag kis no los ob tug ces tua ib tug no lawm. No ces twb muab hlua khi ib pliag ces npaj cab xwb, ces xub vos los rau hauv lawm. Tsab no yog tsab VSR, ces los pub saum lub caj roob saum no los na. Ces lub roob nyob pub nram cov thuv nti pub nram no. Chaw no zoo kawg. Lub vij no ces lawv qhib phom ces los ib tug phaw deb puag tom no lawm, pub pem tus ceg dub dub pem no. 70, 80 yog saib saib xwb, yim kaum ceg. Ub, no tus deb tsawv. Tsav tsis pom tsab xub li. Ub. No kuv tua lawv cev mus xwb. Koj rau xub tau peb twb tsis rov qab saib xwb. Lawv twb muab cooj rhais zoo rau ntawd. Tsis muaj, tsis muaj neeg tuaj. Ua kuv tsab pem, nag hmo kuv tuaj nram ncuav tsis txhos thiab los. Hneev, koj qhuav tau lawm thiab. Nce toj zog loj nqis hav zog ntshav yim zos yim ntsib yim tua kom yim tau tua twg twg kom teg plawv, tua twg twg kom teg zaum ntua ntawd na. Cov tus no nws dhia ceev dhau los na, ces kuv ua mev no ces nrov nrov mas, ua mev no ces ntses nkaus ces kuv twb nta hlo hneev ces aib los kiag ntawm qab ces cov thuv ntau dhau na ces kuv tsis zoo tua lawm ces aib tib sa rau tid ces Ces nws tsis ntses, yog kuv mam mev rov qab ntses dua. Kuv thiaj li tsaus ntua na, tab mas kuv tso 20 yoj na, yog ib no deb os. Ntsau. Ho aib tod mas yeej 25 yoj xwb ces kuv yeej xej rau kuv paub tias aib no nws deb rau qhov cov mos lwj yuav tsum tua deb ces kuv thiaj muab xej kiag 25. Tab ok kawg. Tshuab kuv xav ntshe tus koj tua ces ib tug khiav los tom no es hnov kuv ntxhiab tshuab no twb yuav luag sab. Aib no ib tag kis no tua kiag. Peb nram no lawv pob tw pem pem nruab nrog pem. Nws deb na, cov tsis tha ntsuas yoj, koj tseem ntsuas zoj thiab ces tau noj. Twb yog wb tham tham os. Kuv yog kuv txhob ntsuas yoj ces 40 yoj ces kuv tua ib phaw loj na, master na. Nws twb nres ua cas koj tseem tsis tua no thaum nws nres na? Es kuv ua me nres ces kuv twb muab ntswj teg 40 npiam peb os, ces kuv twb yuav tua kuv thiab nws twb nres ces siab ntev me ntsis ua 100% es kuv muab lub ntsuas yoj coj los ntsuas kiag ib teg tso no. Qeeb qhov ko ces rov qab caum kiag maum khiav thiab, ceev rov qab maum caum es maum tsis ntse os, ces ib maum khiav mus ib lwj xwb na. Los ib yim kaum ceg tab sis mas deb tsis tau. Ntshav laug laig laug xwb. Kuv lub rooj nyob tom ntej os Ntxoov. Peb mus taug tus ntawd tso mas. A cas niag tus no yeej tau lawm na. Kuv muab pov ncauj ke ha. Tso 20 yoj ne. Peb mus cab laub tuaj xwb, ob tug no. Muab peb cov nra no coj mus faj tseg ces cab kiag laub tuaj tso. Peb mus cab laub tuaj tso mas. Tseem nraum rooj thiab ne. No ces ib leeg tug xwb li ko na. Yuav tsum coj lub laub tuaj, twb ev laub tuaj yuav tsum cia laub ev hab. Tau mos lwj tsis sab. Tau mos lwj tsis sab. Tsaws lub rooj no kuv. Phaw los deb tsis tau tua ces tua kiag cov maum rau hauv season tas na. Hnub no mos lwj tawm kawg. Kuv thaij video na. Peb tsis muaj zoo li no khaws cia li lawm. Ib thooj quav tseem daig ntawm ko. Poob kiag lawm. Nws khwb no, muab nws nthaij nws khwb no hais li, ces tsam khuab ub khuab no xwb yog. Li koj ok. Yuav tau noj tsis yooj yim cov yawg, sawv ntxov los ntxov ho tau los khwv mus no li lawm, yeej tsis yog pawg ntseeg ces ua li lawv hais os. Tua tau ces yuav tau chob ntaub noj ntawv haus no. 11 hlis vas thib 6. Ob tug ces tau chob ob daim pib lawm. Ces nyob teb chaws no ces koj tua ces tau chob pib. Nqa tuaj. Chob pib complete. Puab na, tus ku no kav tus teem ces puab na. Mam li, mam li. Ob tug tus khwv tag kis no na. Tsam no los twb ib tag hmo peb yos los txog ces lub no yog lub los nqaij na. Tsis tua tua los cas. Cov niam tsev los yeej kub siab kawg. Peb cov no kuv paub keej txaus lawm ho ncaj dhau thiab. Tshuav tag kis nag kis tua hneev ces season ces lawv open tua phom na ces kuj lav tsis tau ob tug. Ib tug yog uncle ib tug yog kuv tus. Hais lub koj coj haus los? Haus hnyav hnyav mas mas haus. Txhob saib saib mas, tej tso cai ces txhob saib saib. Ub, thank you txiv Xaj Zeb xwb thiab niam ntxawm nkawd. Tej ntxav los wb mas wb tsuas hais tias ntawd xwb, yog kawg tus npuj xwb ces kawg ntawd lau los los. Tab lub ntxav xiam qhov hoob nab lawm muab kaw tas. Da dej, tseem yog qhov ntawd xiam qhov ntawd. Saib yog tsis muaj phaw los ces cov phaw me.